Hoy, nga nagkauga kamo. Siyempre, kay adi kita ha may igbaw. Diri ako maaram kon diin ini nga igbaw. So, for today's video, mga kakuitab, siyempre, kay adi kita ha may Nabaliana. Bago pala ang lahat, mga kakuitab, siyempre, pupunta tayo dito sa may Kalutan Market. Siyempre, kay mamimili kita ngadi hin mga product nira nga baadaw nga diri la humamay, nga mauuga ka gud dinhi. Maski mapaso, pero sulit gihapon kay makakahigda-higda ka ngan makakarelax ka ngadi. Pero masakit-sakit la ha bulsa. Kay pagbungad namon ngadi, mga kakuitab, pagsulod pa gud la namon, nakita ko gud dayon ngadi 38,000. Lamisa pala ito. Aray ko, nga nauga ka. Siyempre, mga kakuitabs, bago an tanan, siyempre, kay butang anay namon dinhi hin helmet. Kay bago makuri man mag-helmet kita ngadto igbaw. Ini nga lamisa, mga kakuitabs, nagulat gud talaga ako. Hala, 86,000. Baadaw nga diri la humamay ini. Lamisa la ini. Magpapalagad dinhi la ako hin kahoy. Awat akon himuon nga lamisa. Ini la diri kay makamahal, pasimple-simple la. Pero asya gud ito. So, an mga gusto, mga sugad ini nga mga item nga mga sofa, lamisa, or foam. So, pakadi la kamo didi ha may Kalutan Market, didi la ini makikita ha Naval. Pero lingkuran ta anay ngadi, kay baga nauwat man ako ini nga yatik ini, kay waray man sofa ha may amon nga nauga lugod, nga waray ini magbuto. Bago ngay-an an tanan, siyempre, manaka kita ngadi may hagdan nga baadaw. Siyempre, shout out ngay-an hiton akon mga basher ngada nga nasinit po, magpinuspos ako hin mga kwarta. O, soy, magbuot ka man kon magpinos ako kwarta kay sarili ko man ito. Ngan usa pa, may karapatan ako mag-uro-upload kon akon in-upload, in-upload gud ito, nga buto ka, nga waray ka run mauga. Kay shout out na la ha imo, damo nga salamat ha imo pag-bash. Aray ko, pakak. So, yana, kay adi man ako didi ha may kuan, ini nga Kalutan Market, siyempre, aadi, dagko ini nga mga kantidad didi. Ay naman ito nimo ginpapakita nga GCash nimo. Hala, iglapag ito didi. Kay bangin tunlon la ito, lingkuran pala. Nakasiring ka na, agay, an akon bulsa nabuho na, nga nauga ka. Siyempre, mga kakuitabs, kay ini nga baga, ano man ini, purtahan, ta, 5,000, hain ka pa ito. Siyempre, kon madidat ako didi ha gilid, pagkakita ko at ngadi, 22,000, hain ka pa ito. O, ipakita na ito didi imo kon damo gud nimo kwarta. Diri ta ako gihinambog, it akon ginpapakita ha social media. Asya la it akon ginpapakita kay gusto ko makakuha, makahatag ako hin inspirasyon han iba nga maniguro la hira han ira mga kinabuhi nga makwarta la hira. So, asya ito, mga kakuitabs, damo salamat niyo. Siyempre, kay magsudi-sudi kita dinhi mga item. An mga gusto ngay-an mga sugad ini foam o whatever nga gusto niyo. So, bisitaha la niyo didi nga Kalutan Market. So, o, adi pala nga kabinet, mga kakuitabs. O, sulit na gud ini kay pag-abri la nimo, bagat may napitik. Aray. Automatic yana sira. So, ini at nga kabinet ngadi, nga automatic liwat hiya ngan may salamin na. So, pwede at ini ngadi, kon makadi kamo, so rabak na la kamo itong ubos, sigurado pa. After, mga kakuitabs, napakadi ako hin mga foam, so, makakapili kamo ngadi. So, tiis-tiis la talaga an mga price nira ngadi. Siyempre, kay asya gud ito, lalo, labi na kay mahal na an gasolina. Aray ko. Uy, nakakita man ako didi hin kuan, foam. Ano ini, buho? So, pagkita ko la baga buho, pero foam ini nga pwede mahimo nga higdaan, pwede mahimo nga lingkuran.